Tere hommikus kõik minu lõustraamatus sõbrad ja tuttavad. Tere hommikus tuli, vesi, taevas ja maa. Tere hommikus kosmos ja galaktika. Minu tänane audiovisuaalne etteaste jääb tervituse tasandile, kuid sellest viin ma teid galaktilisele rännakule. Väheke sürrealismi, futurismi, kubismi ja fantaasiat, seda kõike näete minu galeriist, mis kannab alapealkirja Kosmiline armastus. See kõik peaks teie hommiku ja päeva tegema mõnusaks, sest kunst peidab endas maagilist võlu ja melu. Kuigi rääkida oleks väga palju, jätan kõik teemad järgmiseks korraks. Sest ka minul on puhkepäev ja mõnus õhtupoolik, seega kuuleme jälle, kui õige aeg on. Nautige elu ja ilu, mõnusat päeva teile kõikidele. Aitäh!